cái YouTube channel thì tụi tê chỉ bị ule tụi like cho cần hắn bôi về lệ nóc nóc thôi nó mà nít nà là mà tê chú vào trên YouTube channel là mà bộ content cần hắn xem lấy thầy lova thôi nó nè regular tất cả tí har khop maya hiểu kêu nà tê hắn thọ cho nên tí tụ ra bôi lâu tama chiar ngay tama zir ngay tama tiếng cho nên có ta nít tin hắn kal box chọn hun all này tê har sa em ponis là hay tuần trung ai hay nên cột làm cái nội bốc mấy thil ngày nó mang rèn đéo mấy hắn soi hồ lệ tur awma hei hi mi then khat keini aya dan lam thila te le ton riat nga thil dang aponia nga ton riat nga tak tak le mi thiam tak tak pon tamang amai ro chu mi tam tak tan chuanin ko ro rel na kalphung te hi riat thiam mai hi a har sa ve tin dan le sai riat hi kan zawaya mo phurna ani boka tin kan ta na tha ani boka kan him na tur ani boka dan riat lo hi chuan lamatling lo te tia soi ni thin kha chu wang chuan dan kai noi ni boka tun tuma po hian tun hnaya PIL kota lut chumi kotina angai tu dan chumi kalzela social media lama ngai dan chi sang te lo lang chhota chungchang hi tun tuma hian han soi ho le thain ka ria chung te chu tun tuma hian han thlir ho le donila kan lok pui po ka ringa ala relo te tan chuan reto sa tan chuan thil tharlo tuk po om lo po ani mai thei imponi sela thil ngai ven mi puite ngai ven zong tak mai le soi zui hlo tak mai ni wangin tun tuma hianin kan han thlir ho leila kan ti ani imponi sela he channel a hian thil dang te po ron upload to thina chuta chuan comment section lama khan in ngai dan te tin in soi ve du zong te po han soi zel ula ke point kalo chiar zela reply ngai hanin chan ngai omani ponjung te po chu kalo thir zel ani ti kha kan soi masale phot ni sela he channel hi tangkai takin kan riat na ti zau tu tan te tin enge mo thu in chu lo thena thu dik zok ngai dan han siam theina tura aton tona enge ni thilom dan dik tak han tiang chi han soi ho nan te po khan ka channel hi man tangkai kan tum zel don ani chu kan vain kan thlan chuan kan mang tangkai tlangang dan le sai zirna tan te po kan phak chin china tiang chuan kan ti ho chho don ni ti kha tu ma kan soi ni sela athange ole tu na chuan eng thunge kan soi don ti kha kala soi lova hey tu na ya PIL pakhat ko ta lu ta gawati high court aizol bench chu ninga ni mai khan kotin a dismiss ati top a hnawl hemi jong chang hi soi zui hlo le me social media lama phei chuanin court ro rel na kan han soi chon dan te po khai nang talovani emponi sela he court hi langtlang taka kalpui hi india rampu mahian tum ani chhota zela supreme court po hi live telecast atam ta hle maya chutiang bok chuan aizolina gawati high court aizol bench kan nei po hi live telecast tu nai tangin kan han ching chowa chu chuanin court ro rel na langtlang kha aron kengtil ngal bok ani ti chuanin tun trum PIL mite soizui hlo tak mai kan ti hi police headquarter ina tender ati chua chumi chungchang heta hian mi pui sum tam tak khoral na omani tia pulian ming thanga din tharuan aizolina high court PIL a thehluh chungchang kha ani ti chuan kan soizui da nei nang lova court ro rel na hi langtlang taka kalpui tuma tianga live telecast te po YouTube lama te po akal mek lai hian kan film khur ve deuh hlek ngai na lai te po hi omin kan ria court ro rel na reng hi dik tak le lai taka comment report zia te hi danina phal thlapa amai ro chu tiang ni lova diklo tak emo tin ko ro rel na ti boi thei zong emo khatiang zonga ko ro rel na chungchang report han zia te han the darang chi te ro khachu court bok hian alo ngaimo fova chuta chuan contempt kan ti kon za lo na thu boi te po hanin siam sak rap chang te po phailam kan ti india ram chung mun thren khata chuan alo thleng to thina chu wang chuan court ro rel na chungchang a hi chuan lai tak dik taka report atul ti te po kha kan soi masani bok ta sela ole hei tun tuma hianin
nya PIL an lut rup maya home department ina police quarters saknatur tender ati chu chungchanga ani a hemi a PIL thehluh tu pulian ming thanga din tharuan aizolina kota atu thehluh atalan dan chuan home department hian kumin sanghile somni pali January ni somthum pakhat khan saski sum mangin Mizoram hun sang police quarters saknatur contract somni parukatan tender ati chuaka heng tender na te hi type 2 quarters sompali saknatu te type 3 quarters pakwale type 4 quarters pathum saknatu te ani ti chuanin heng contract na somni paruk zinga aman tlem ber chu chengnoi somli panga velani abak zong nadang somni panga te chu nuai som sari atanga som ko inkar vek anli na te naw tak om lo ti na ani chu heng contract na somni paruk te hi avaya belkhom chuan cheng nuai hlir sang khat zakwa som ko panga singriat sang sarile zriat somni ani avai bel chia zong chuan soitaila avai bel che som pakua nuai som ko panga singriat sang sarile zriat somni ti na ani chu PIL thehluh tu hi hianin hemi RTI manga lekha poimo te alak chua be chanin high court thu hi a thehluh ta chuta chuan na chi hrang somni paruk te thoktur hian tender chang tu contractor za som sari vel lai anom ni in asoya chung te chu enfel ani nuwa tikhan tender chana nungzong te clear felin ti chuan chana nungzinga achang niam zok te kha thlang lovin tender amount chia veka chang tu contractor pakua khan anni ati hemi PIL thehluh tu hian contractor khan te hian napakhat ai tam an munwal ti na ani chu contractor thren khat entinan an zinga thante zinga zo than tlonga luangmual aizol chuanin na paruk achanga na pakhat ve changtu contractor pahni le na pahni changtu contractor pakhat anom boka anong zong chuan na pathum theu an changani ti chuan PIL thehluh tu hian heti anga achang niam zok te thlang lova tender amount chia chang tu te thlan anni vekawang hian sarkarim ni puisum ahum thei tur cheng nuai za somni velai a hlota ni in asoi ani ti chuanin heng contract na somni paruk thoktura contractor thlan te hi lalpar moya lim en te tin zo than tluanga luangmual aizol te rang than kima eden thar aizol vanal vuta chinza khobung kon veng ti te chuan measures okahito consultancy services aizol ti te ten measures risers associate service aizol ti te Freddy vanlal ngila din thar aizol RMS dongliana construction and consultancy aizol le laltan moya kolasip marveng te anita ani ti chuanin PIL ber hi ti top ani ta ka wang hian a khes chungchang big chu han du tok photila PIL hi hnawl ti top ani ta ka hian mipui ten kan lo ngai ven na sa hle mai ti hi alo lang zuya social media lama pechon nasataka soizui me kalania tu na point soizui me alani dan ro relna kalphung kan hriat dan chin po ai nang lo le ti hi thupo sang han cher hian alang theya pulen ming tanga PIL hi engvanga hnawl ti top nge ani ti te PIL ni phung te tin high court emo supreme court emo khwale tuite daireka kan kal thei dan te tin mithiam tamzok awma sela kan hriat ve chin te enho zui ila kan tia tun truma hian ama sain pulian ming thanga PIL thehluh chanchin hi kan hriat chin ang te han en let ta ila
PIL 6 of 2024 kumin ani chu kumina PIL parukna ti puna soiteng chu pulian ming tanga thehluh hi avoi khatna khan Gauhati High Court Chief Justice Vijay Bishnoi aizola awm lai ani awangin athutna division bench khan phar phot ani a kamitrum khan pulian ming thanga hian ukilatan pulal rem sanga nga ka hmanga sarkarin athanta contractor te kha ale lampol PIL manga khinte chu kotrong chon respondent antia khami zinga khanin PIL thehluh tu hian atel lova chuwang chuan contractor te hi tel phot turin court khan thuro ape ani ti chuan adot le chuan September ni sompret khan aizol division bench bok phar le ani a hemitum hian pu lian ming thanga hian pulal rian renga changte chu ukilatan mangvele thunga contractor te ming an thehluh a khan postal address kim chang an lo tel lo awangin courtin hun apele a ti chuan ninga nikalta October ni thum sang ni le somni pali khan Justice Nelson Silo le Justice Marley Van Kung te thutna division bench bok pharle ani a kotan ani anga kha PIL kha ngai tu rem chang lo alo ni ta ka wangin hemini hian kot hian ati top tanga ani pulian ming tanga PIL thehluh an soi ho na hi ngai nom danglam tak chu ani hran lova open tender ti te achang niamber nilova achang sang jok te thlan an ni ti te soi awm ta ka wang hian politics a ngong anei lo theilova hei wang hian soi zui a hlo ta phian ni in alang ani ko chung borok hanen le chuan PIL thehluh tu hian angai mo ber chu contractor tender chang tu te zinga achang niam jok te thlang lova achang sang jok tender amount chi a chang tu te thlan an ni awangin sarkarim ni puisum a hum thei tur cheng noi zatel a hlo nia langlai hi ani a tender ti chuaka contractor thlan ani chuan chan na nung ho thok thathei tur zinga ro achang niam apiang thlan an ni chuan in sarkarin sum hmanga chu tak chu contractor te inel na tur open tender chhuah chan po liom tak chu ani reng ani heti lai hian tender ti chhuah a hian thunei tu chuan terms and conditions number parukna khan tender chang tu ten sang uchuak tak emo niam uchuak tak emoin an chang tur ani lo ti an ta lang loka contractor zinga Mizoram PWD schedule of rates SOR sang ni le som pakua aya za panga aya niam emo za som aya sang emo a chang tu chuan chu tianga an chan niam chan emo an chan san chan emo chu a sawifiahna justification a thil tel tur ani a sawifiahna a thil tel lo ani chuan an chana chu thi nung lo anga ngai ani ang ti kha terms and conditions a hian tarlan ani ti chuan za som aya sang chang tu te khuwa khirna lam hi chu soi ngai lova da ta ila contractor manrua khole bungrua engkim nei thasa chang niam thei viau po lo omta sela an chan niam chan kha an sawifiah ngal atulta ti na ani chu ko chunga ukil judge te in biakna atanga alandanin PIL thehluh tu pulian ming thanga ukil hian kota hian tender chang tu te zinga za panga 5% aya niama chang an chan na endik nuwa nung thlap si te chu thlang lovin a chang sang jok tender amount chi a chang tu te zel thlan jok an niawangin sarkarin sum tam tak a hum thei tur a chan pha ani ti asoya heti la hian terms and conditions a hian a chang niam ber thlan tur ani ti tarlan ani lo awangin a chang niam ber thlan lo chu dan bo chiat na ani kherlo ni in alang ve ngal boka tender kalphunga chuan achang niam ber thlan ngot kha lelama chuan ahim lo ve thei thova na lo thok thale thei si lo se
nai na tur don ti na ani a sang lutuk thlan an niin sarkarin sum a hlo don bok ti na ni a achang niam ber niringot lovin endik na sang partlang nuwa na thok tha thei nge tur zinga achang niam te kha thlan thin an ni ti chu kan riat tlan sa vek ani emponi sa hela mi chu nakina kota a chaile ala ni chuan kotin ala ti fia zel tura ngai ta ila tun truma PIL ti top hnawl ani chan ber hi chu pulen ming thanga thu thehluh hi PIL anga lu pui tur chi ani lo wang ani bera hi court point chang takin soilanga Gawati High Court Public Interest Litigation Rules 2011 khan rule 8 nuaya PIL anga courtin apom thei lo tur thil chi rang panga tarlan ani a Rule 8 Clause 4 chuan contract ang chi hi PIL anga pom thei ani lo thu chiang taka tarlan ani ti chuanin contract ang chi a thun chuan khami thlan te aya chang niam te zinga khan lung oilo anom chuan chung mi te chu writ petition mangin kota hian anzual ko theya mi thathem ngai tena PIL ang chia an lu pui tur chi chu ani lo ti na ni chu contract kha PIL dan noi khan contract ang chi kha PIL anga pom lo tur ti ani miawa wangin ti chuan han soi zaw lekila khwale tuitena hemi kan ram dan pui India dan pui constitution noya kan dikna le chan vo kan fundamental rights ra bea awma high court le supreme court kan zual ko ngal theina writ petition kan ti hi constitution article 226 le article 32 noya te alanga article 226 hi high court in writ manga thupek asiam theina ani a high court hian fundamental rights baka thil danga po thu nei tu te hna thupek asiam thei nge a article 32 ero chu high court supreme court thu nei na kha alo ni vele ta thunga supreme court hi chuanin writ manga thupek asiam thei na noya hian fundamental rights bo chena kai noi bika chau ani thunga ei writ chi sang habeas corpus kan ti te mandamus prohibition quo warranto kan ti te certiorari kan ti te zirlai te chuanin kan zir thin kha kan la revekin karinga high school atangin kan zir tluk to ani kha ti chuanin hei mason na akal zela chumi ro chuan sarkar malang la te pu alo zau chho zela chuta chuan thunei tu ten an thunei na an man sual ven na man ro riam thaber court in ro tir thuai theina man ro thaber chu heng writ petition writ kan ti ho kha anita a heti lai hian writ petition manga high court le supreme court te zual ko tur hian atuar tu ngei thunei tu te malak nai na ngong ngei ni kha angai ve thunga chu dan tong chuan locus standi antia tuemo rights bo chetna alo amin midang daina anwa zual ko sakha arem lova atuar tu ngei locus standi nei nge kha anzual ko ngai ti na ani chu heti rol hianin sarkar in relbol na adanglam chho zela tin thunei tu te power te po alo sang chho zela chumi kara chuan thunei na man sual theina po alo zaw ve zela hewang hian locus standi tia kan soi po huang zau bel chho ve zela lo tulta mi puite himna le hemi an ham thatna khoi thil poimo bika te chuan locus standi nei kherlo tuemo mi thanem ngai vengwa angai na riaten kota thu an thlen thuai thaina tur khan public interest litigation PIL kan ti hi kotin alo pom chhota ani PIL ti sim hi constitution langchi alo ma sela dan ro rel na kal chho zela high court le supreme court zual ko na writ petition zinga man rim le langsar ber pol tuna hian ani chhota ei tu hnai mai po mizoram po kuvatol ruk chung changa te
kong lai na tura ram ngo thia chung chang ate tin dur tlang kong chowa lei lai awanga lei minin mi puite har sana thlen chung chang ate tin Mizoram Human Rights Commission din tura sarkar thupek na man ruatan te po PIL hi tangkai taka man ani a heng PIL zinga athen chu tuna hian alain chia mek nge ani amalama le taila tun truma pu lian ming thangan Home Department tender ti chwa dan le contractor thandan chungchanga kota azual ko na po hi High Court rules nuaya contract chungchang ang chi chu PIL anga pom theilo chi alo nia wangin court hian ati top ta heti role hian Justice Nelson Sailo le Justice Marley Van Kung te thutna division bench hian contractor channa nungzinga thlan ni ve talote ngei kota hian anzual ko ani chuan thilom dan adanglam theyang ti chiang takin an soitel ngal thung ani The petitioner has contended that the selected tenderers have quoted rates as per the SOR. Since the same is as per the terms and conditions of the NIT, we see no reason to entertain this PIL, more particularly when the Guwahati High Court PIL rules 2011 under clause 8 bracket small Roman 4 provides that disputes relating to contractual or statutory liabilities will not be construed as PIL, which is filed in the form of letters patent. We are of the considered view that same spirit will apply even if a writ petition is filed. It would be a different case altogether if the persons who had not been selected had approached this court with a grievance that their rates were as per the tender notice and also workable and practicable, but the rates which were excessively high were selected instead. However, the same is not the case. In view of above, we are not inclined to entertain the PIL and accordingly the same stands dismissed. tichuan Mizoram hi top lama chuanin kan van nei takseta hei High Court Judge Changlai Pathum Justice Michael Zothan Khuma Justice Nelson Sailo le Justice Marley Van Kung te tuna hian kan nei meka Guwahati High Court Aizawl Bench Aizawl ngeya kan nei boka New Capital Complex Minico kan tia khwan tiang chuanin High Court Aizawl Bench kan nei boka wang hian olsam te kan ban phaka High Court hi renga tichuan hei court te hi misual te chung thu ngai to na mun tur chau hi ani lova khwale tuite digna le chan vo hum halna mun ani awangin mi puite tan po athamuan thaka kan High Court kan nei te po hi man tangkai na chang kan riat na sat po le kan rama mi pui ro rel na democracy hi alo hrisel zual zelanga ma po ason zel don ti na ani tun trum thila po hian engvangin nge engchunge PIL chu ni engvangin PIL chu ti to pani han ti te in nial na atama chu wang chuan kan riat na ti zau tu ani beisein keini ai riat tam tak an om ti rechungin khang te kha court paper le lekha poimo kan hmu theyang ang thanga thudik chin le alai taka kon ro rel na kal puyani dan kan han soifia thei te chu nita sela thang comment lama khanin ngai dan te po han soi ula tun tum thila hian po ni sela thil lang chiang tak pakhat mai pakhat chu dan nuaya thil dik lo ni chia lo po hi enge ni mi puite ta na thache si lo anga ro rel te po kha lo om vele thei ti te po kha tun tum ta hian lo langin ka ria entinan dan nuaya tender chang tu chuanin za panga ai niam nom le za som aya sang lova achana achunga om vek kha chuan
dan noi chuanin kha tender chana tura dan jam noi chuan a leng vek mai maro chu ti lai chuan a chang niam jok a khan thok tha thei reng an lo om si chuan chang niam jok thlang lova a sang jok han than tak hlova kha chu so ka sum khoral na chu ani nge yang maro chu a tender terms and conditions chunga khan a lo leng ani si kha chuan kha dan kala chet na chu a lo ni che lo ti na kha ani vele theyanga dan bo chet ani kher lo ma sela mi pui sum hum thei tur tam tak aluan ral si kha chuan khala ya khanin nge ni legally right morally wrong kan ti ang chi te po kha alo ni ve thei tho mai eng po ni sela he thil hi kan beng ti var tu kan mit ti meng tu te po ani kan ringa angai nom dang lam via wa ka so yang khan ko chung bo ro ka thil dang lam tak thleng lo ma sela pon lama kan han chai zui dan le helai kon ro rel na kan han the dar chon dan vela hian thil ngai nom tak mi pui te pui na kan riat chian ngai oma kan riat awangin tun tuma hian kan soifia vele por ani chu comment lama te in ngai dan te han soi chunjam ve ula tuna tang chuan tuna tan chuan du tok le phatang